bugay, first bird na to. Ay, malagi kapoy oh, malagi pakaway niya siya. First bird, bugay. Ito yung taon nun sa likod kung na kinsa na po nakapauli. Si bugay, first bird. Second bird, si Mr. Grisel. Ara, sabog na sabog. Giuhog mayo. Ara, Mr. Grisel. Good job. Ato so ang taon na to basin na kay padulong ngayon. So ayun, third bird si Blue Bar White Flight. Ara, uy, ikapoy kayo marag aharan sa paglipot tarinig Mount Malindang nang ilipot kali ay ili Blue Bar White Flight ili paon sa nato guys. Ara guys, si Blue Bar White Fly, yun lang. Bird, si Bugoy. Bugoy. Bugoy guys oh. Mulahi, nagtan na gusto 4 apit. 348 time check 348 si Bugoy. Gitsa o Tambulig. Araga. Si Bugoy. Busog tubig. Yan. Goy, ni Goy. Kaon. Si Bugoy. So yun lang guys. Bye. Alda, kaon pa kauli. Giuhaw na kayo. Gabi na kayo. Night bird. Oh. Git na kayo. Giuhaw. Gabi o si Balda guys. Night bird. Uhaw kayo. Uhaw ko si Balda guys. Gabi uhaw. Ida. Uhaw mayo. Gabi si Bina uli yapon. Balda oh. Si Balda. Ida. Gabi Balda guys. Bina kayo uli yapon. Yun lang guys. Bye.